Pa gobièrnu di Aruba haya un renteloze lening di 103.3 mion florin i lokual lo wòrdu duná tambe den dos parti. Promé parti ta 63.9 mion i e resto ta 49.4 mion. Esakinan a di dos parti lo wòrdu entregá a base di kondishonnan ku a wòrdu poní pa Aruba. Anto, kondishonnan aki ta kondishonnan ku, na promé lugá, ku nos komo polítiko lo baha nos salario, esei nos no tin problema kuné, nos a baha ku 25% i si tin mas tambe nos ta willing, pero tambe diferente ambtenaren i a mester baha nan salario ku 12,5%. Nos sa ku esaki no a kai bon tera den bon tera di nan, pasobra ku na momento ku nan tabata na mesa di deliberashon ku gobièrnu, gobièrnu a minister presidente en todo kaso kore bai bisa Hulanda ku si nan lo entregá 12,5% aki. Tambe bo por bisa AZV lo mester bai entregá 5 mion florin. Dus netamente awoki ku AZV ku ta den un situashon difísil pa motibu di COVID-19, awoki tin ku bai entregá 5 mion aki i tambe lo bai kòrta den e loonsubsidieregeling di diferente trahadónan ku lo haya esaki ku 20%. Dus tur esakinan ta lokual ku ta den e karta aki i ku minister presidente a bai di akuerdo ku esaki promé ku bin parlamento. Semper bisa mostra na maaltijd. Mientras ku Kòrsou i Sint Maarten a bai di akuerdo ku esaki, pero den na reunion nan a bai parlamento promé ku nan a bota bisa nan a bai trata e karta aki den parlamento. Nos gobièrnu no a bin parlamento pa trata esaki i mi ta kere e ta konsiderá e parlamento òf su koleganan di koalishon voor spek en bonen.